Wokha te Akhil Bharatiya Samagra Shiksha pra Mega Identification and Assessment Camp organize kurishe NEP 2020 laga fifth anniversary ke mark kuri kena. Disabilities thakia bacha khan karne District Hospital Wokha te pra loishe. Adi Students Union, ADISU pra Arunachal CM Pema Khandu logot mang kurishe ki Siang aro Upper Siang pra paramilitary forces ke hatai dibole koishe, kun khan ke Siang Upper Multipurpose Project laga survey kuribole pathai kena ase. Greater Noida te ekta maiki Nikki Bhati koi kena ase, tai laga mota aro in-laws pra jui pra chulai di kena morai dishe. Victim laga ghor manu khan pra Chief Minister Yogi Adityanath aro PM Modi ke appeal kuri kena galatkar khan ke death penalty dibole mang kuri ase. Australia pra Iran ambassador ke terrorist logote intelligence agency link thakia pra expel kuri dishe. Australian Security Intelligence Organization pra koishe ki Sydney Lewis Continental Kitchen aro Adas Israel Synagogue Melbourne te hamla kuria te link ase. Hello viewers, moi ase Renchimi Himjoy, apni sob Canal TV News Now te swagat kuri ase. Ahibi sabo laga khobor khan. Wokha te Akhil Bharatiya Samagra Shiksha pra Mega Identification and Assessment Camp organize kurishe, NEP 2020 laga fifth anniversary mark kuri kena. Disabilities thakia bacha khan karne District Hospital Wokha te pra loishe. 100 government school students aro home based education bitor thakia bacha khan free medical checkups, services aro incentives dishe. District IE coordinator D Zantang Lotha pra bacha khan ke evaluation sponsor disability certificates issue kuri kena government doctors pra tai khan ke saishe. Doctor Motso Memorial District Hospital laga medical superintendent Doctor N Monjan Kitan pra camp lead kurishe. Satta medical officers pra modot kurishe. Thank you, NLTV. My name is D Zantang Lotha, District IE Coordinator, Wokha. Today we organized Akhil Bharatiya Shiksha Samagam in commemoration of 5 years anniversary of National Education Policy 2020. Today, more than 100 special education, special needs students, they participated in Mega Assessment Camp, 26 August 2025. And out of 100, more than 100 students, including HBE, home-based education students, they all participated in the Mega Assessment Camp. And three block, we have three block in Wokha, under Wokha, DMA Wokha Samagra Shiksha. Bhandari, they came 15 students, and Sanis block, we got only five students. The rest from under EPRC Wokha, we could organized and brought them to assess their problems. Now, it is a great achievement under Samagra Shiksha, and I give thanks to the District Civil Hospital Wokha, especially the medical superintendent and all the specialist doctors. They help us unflinching support and give a tremendous treatment to the needy students. I hope the government of Nagaland also give us support and to organize these great events. And I give thanks to the education department, especially Samagra Shiksha, Nagaland. They are giving us unflinching support, financial as well as logistic arrangement for conduct of this assessment camp with a great extent. So, sir, besides this free medical checkup and treatment and verifications of special needy children, what assessments will you be providing in the near future? We are giving them free spectacle and some aids and appliances for the locomotors and hearing aids and so on, free of cost. The Directorate of School Education from Samagra Shiksha, they provided free of cost to the students. Beside the aids and appliances, Government of Nagaland and the Wokha District Medical Board, they are also issuing disabled certificate to the students according to the percentage of disability. Obtaining certificate for disabled students, in the near future, they will get a concession for many ways, like board exam and even public exam also, and tourist, and then the traveling concession also. So, Combined Technical Association of Nagaland, CTAN pra Principal Chief Conservator of Forest, PCCF, aro Head of Forest Force ke Nagaland Public Service Commission aro Nagaland Staff Selection Board exam karne department laga post vacant kuribole anurodh kurishe. RTI aro Annual Administrative Report 2024 to 2025 hisab te ekta library assistant, ekta assistant librarian, ekta ACF, 18 LDA cum computer assistants, duita stenographer aro charta driver laga post vacant ase. CTAN pra ADHOC contractual post logode nutun post banai khan aro anticipated vacancies khan August 2026 napunja age de 30 din bitor recruitment kuribole thakia khobor phatabole anurodh kurishe. Association pra etu move to Nagaland laga aspirants nimite kuri ase kuishe. Agla moina de etu matter opor follow up dibo kuishe. Dimapur te Performance Incentive Grants Program loishe. Nectar pra Education Governance te Excellence dia karne 2024 sal te CIPS Innovation Award jitia karne loishe. Avelu Ruho pra program lead kurishe. Etu initiative bitor te rupees 86.13 crore funding kurikena Nagaland laga 1914 government schools khan labh paishe. Planning aro community driven improvements lagia laga opor local school ke empower kurishe. Lieutenant Governor Manoj Sinha pra citizen centric policy making ke tarif kurishe. Zunheboto Town Council pra public health aro safety nimite Councillor Nukali K Asumi aro convener of livestock slaughterhouse, public health aro food safety laga initiative bitor te Zunheboto town area te mangso katia jaga khan inspect kurishe. Inspection tu Department of Animal Husbandry and Veterinary Services, Zunheboto laga veterinary doctors aro district administration aro police department laga modot te loishe. Inspection kuria laga maksad tu mangso khan sapa pra bikri kuri na nakuri etu sabole laga thakishe. Council pra koishe ki ahia 3 day bi inspection tu kuri thakibo koi kena. Zunheboto Government College khan Tuesday din 48 Freshers Day College Auditorium te manaishe. Event tu ANSU representatives Vipini A Aomi aro Assistant General Secretary pra host kurishe. Zunheboto Government College Principal Dr. R Bendang Temjen pra students khan ke academic journey te dedicated thakibole urge kurishe aro college rules and regulation follow kurikena discipline thakibole emphasize kurishe. Mr. aro Miss Fresher laga title tu Nito Kine aro Likivi Z Kiho ke dishe. Runners up title tu Keshika aro Angali Q Aye ke dishe. Kohima Dimapur Highway te jai ja din pra minor road accident laga hadsa bishi report hui ase, juntu pra driver safety aro road conditions opor concern raise kurishe. August 26 bujor te road te ekta truck overturn hoi jaise, hoile bi driver toh jokhom napai kena bachi bole parise. Etu nishina alag hadsa te etu jaga laga biya halat karan ekta light motor gari laga chakka hari jaise, screw thila hoi kena. Duita gari bi 2 din age te Lal Mati osor te laga lagi hoise. Itya tak toh eku jokhom pa laga report toh hua nai, hoile bi etu nishina bar bar hoi thakia hadsa toh sob drivers nimite ekta reminder ase, hoshiar thakibole. Tai khan laga gari bhal condition te rakhibole aro bhal para dhyan di kena cholabole, khas kuri na risky jaga khan te. Assam Police para rupees 3 crore dam laga 30,420 bottles codeine phosphate Churabari check post te para seize kurishe. Assam Tripura border osor te Karimganj district jaga te specific intelligence pai kena check kuria homoi thurishe. Etu operation Monday din te shuru kurishe aro truck ekta Tripura te jai thake ke rukhai kena duita drug peddlers ke giraftar kurishe. Chief Minister Himanta Biswa Sarma para police ke tarif kurishe. Poila te bi etu jaga para police para 44,100 aro 95,360 bottles codeine based syrup seize kurishe. Police officials para drug networks ke rukhabole laga commitment ke reaffirm kurishe. Manipur Zoological Garden aro Indian Turtle Conservation Program, ITCP, para first time Manipur te Asian Giant Tortoise laga safal artificial incubation kurishe. Kure ekta nest para 28 chutu kachua khan hatch kurishe. MZG juntu Imphal laga bahar Langol Hills laga niche te Iroishemba te ase, desh laga sobse chutu zoo te ekta ase. Itya yate conservation breeding programs shuru kuribole ase. Juntu laga maksad toh tortoise khan ke wapas jungle te charibole ase. Etu species toh North East India, jinika Manipur, Nagaland, Mizoram, Assam aro Meghalaya laga native ase aro etu khotom hobole bhoi te ase. Zoo Director Laishram Biramongol Singh pra janaishe ki itya hatchlings laga bhal dekhbhal kuri ase aro dusra North Eastern states te bi etu nishina hi kuri ase. Coordinator Sushmita Gar koishe ki Manipur laga alag alag district te tai khan laga natural habitat aro population status bujibole survey bi loi ase. Manipur Police pra Sunday din duita manu ke giraftar kurishe. Taichun logot Imphal Police Station te Maruti Swift Dzire chor hua laga report kuria laga gari recover kurishe. Eke din te police pra road safety enforcement laga part pra choita gari pra tinted films hataishe. Meghalaya West Garo Hills laga Kherapara Outpost Police te Monday din tinta Bangladesh nationals laga illegal immigration ke giraftar kurishe. Police pra tai khan logot tinta mobile phones, Bangladesh passport aro national ID card recover kurishe. Etu opor te chanbin jai ase. Arunachal te Balipara, Chadur Tawang PCT road te Monday sham te landslide hoise. Landslide hua karne bishi gari jama hoi jai kena traffic jam hoise. Duita gari biya hoise hoile bi eku manu jokhom hua laga report pa nai. Authorities pra teams khan ke jaldi rasta te debris thakia hatabole side te patai dishe. PCT road civilian travel aro military movement karne eki rasta ase. Officials pra etu rasta Tuesday din te khuli jabo koishe. Adi Students Union, ADISU pra Arunachal CM Pema Khandu logot mang kurishe ki Siang aro Upper Siang pra paramilitary forces ke hatai dibole koishe, kun khan ke Siang Upper Multipurpose Project laga survey kuribole patai kena ase. 25 August te dia ekta memorandum te ADISU pra koishe ki 31 busti manu khan logote khota nakuri kena survey shuru kuri dishe, juntu pra manu khan laga maju te bhoi aro panic phelai jaishe. Tai khan pra etu bi ilzam lagaishe ki Boling, Bangkin, Gaying aro pressing te sorkari school laga mati bi kabza kurishe aro busti laga chiefs khan ke eku reason nathaki kena suspend kuri dishe kuishe. ATISU pra mang kurishe ki survey rukhai dibole, mati kabza kuri kena thakia pra hati bole aro suspended chiefs khan ke wapas ani bole kuishe. Tai khan pra warning dishe ki judi 15 din bitor te tai khan laga mang opor action lua nai koile toh tai khan protest shuru kuribo kuishe. Sikkim BJP laga team juntu Pooja Sharma pra lead kuri kena Delhi te Union Minister of State for Road Transport and Highways Harsh Malhotra ke log paishe aro NH 10 ke julti thik kuribole mang uthaishe. Etu highway tu Sikkim ke dusra India laga states logot connect kuribole laga ekta khas rasta ase. Tai pra highlight kurishe ki rasta laga biya halat thakia nimite kinika manu laga aha ja, trade aro essential supplies te diktar pai ase etu janaishe. Malhotra pra phat se action lobole koi kena assure kurishe, juntu pra residents aro businesses kuria manu khan la bich umid aro hosla uthi jaishe. Gangtok Saint Thomas School laga ekta 8 saal laga student Shivani Thapa toh Paljor Stadium te August 23 pra 24 tak National Level Taekwondo Championship laga Sub Junior Girls 24 kg category te silver medal jitise koise. Thapa toh under coach Bijay Gurung aro Chultem Palum Bhutia laga guidance te desh laga 350 athletes logot compete kurina Sikkim United Taekwondo Dojang ke represent kurise. Even though Sikkim Amateur Taekwondo Association pra India Taekwondo aro Khelo India logot mili kena organize kurise kure participants khan laga skills aro discipline test kurise koise. Thapa laga kamyabi toh Sikkim ke proud kurise aro alag bacha khan ke bi sports khelibole hosla dise koise. Etia ami khan khata break ta loi naibo, sai thakibi NL TV. Welcome back. Aro ki news janai dibo. Ruling Zoram People's Movement pra Election Commission pra poll date elan nokori age de hobole thakia Dampa by-poll nimite Mizo gospel singer Vanlalsailova ke party laga candidate nimite nominate kurise. July 21st te Mizo National Front laga legislator Lalrintluanga Sailo mori ja piche de seat to vacant thakise koise. ZPM President Lallianzuala pra Aizawl te Vanlalsailova laga nominate kuria kotha elan kuri kena kam kuria manu khan ke election nimite unite hobole anurodh kurise. Vanlalsailova kun 2023 te assembly polls te harise, Isor pra tai ke Dampa laga development nimite kam kuribole second chance dise koise. Alag parties khan toh etia tak tai khan laga candidates elan kuria nai. Gujarat te Prime Minister Narendra Modi pra Tuesday din Maruti Suzuki laga sobse poila electric vehicle e Vitara flag off kurise. Maruti e Vitara tu India te bana laga ase aro Japan milai kena 100 nishina countries te export kuribole ase. Modi pra Suzuki, Toshiba aro Denso laga lithium ion battery manufacturing facilities bi inaugurate kurise. Jodhpur te ekta 32 saal laga lecturer Sanju Bishnoi toh tai laga 3 saal laga chokri Yashasvi aro tai nijor ke jolai kena allegedly suicide kuri kena morise. Etu kadam toh tai laga in-laws pra dowry nimite torture kuria karne loise koise. Bishnoi laga khandan pra complaint darj kurise aro police pra ekta juli kena thakia note recover kurise koise. Hadsa lua homoi Bishnoi laga mota Dilip toh ghor te thakia nai koise. ये थाना डांगियावास क्षेत्र के अंदर 22/8/2025 का इंसिडेंट है, जिसमें एक ज्योग्राफी लेक्चरर ने अपनी बच्ची के साथ सुसाइड कर लिया था। इसमें mainly prima facie जो उसके परिवारजनों की तरफ से जो रिपोर्ट दी गई है कि उनमें ये कहा गया है कि उसके जो फैमिली मेम्बर्स थे, ससुराल के जो लोग थे, वो उसको दहेज की मांग के लिए प्रताड़ित करते थे। वो उसी दहेज प्रताड़ना के कारण उसने सुसाइड किया है। ये थाना डांगियावास क्षेत्र के अंदर 22/8/2025 का इंसिडेंट है। Madhya Pradesh Dr. Ambedkar Nagar te Chief of Defence Staff General Anil Chauhan pra Ran Samvad 2025 laga shuruat din te kotha kurishe. General Chauhan pra Army War College te Tri Services Seminar lua homoi Viksit Bharat laga vision accomplish kuribole emphasize kurishe. Chauhan pra military aro academic institution te strategic awareness mazbut banabole urge kurishe. Tai aro koishe ki Indian khan Shastra, Surakshit aro Atmanirbhar te prioritize kuribole lage koi kena. India has been a land of Gautam Buddha, Mahavir Jain, and Mahatma Gandhi, all champions of non-violence. We also have ancient scriptures about war. Mahabharata, the longest running epic ever written in the world, was about almost like a global war. It's about a just and righteous war. India has always stood on the side of peace. We are a peace-loving nation. But don't mistake, we cannot be pacifists. I think peace without power is utopian. And over here, I like to quote a Latin quote, which goes like this. Kamrup District Hajo Bilamari te ekta hadsa te ekta manu ke tai laga dada pra property dispute nimite murder kuri dise kuishe. Victim tu Bilamari Busti laga Rupam Kalita koi kena identify kurishe. Reports hisab te accused Mritul Kalita tu tai laga bhai Rupam Kalita ke hamla kuribole age te tai laga ama ke room te lock kurishe kuishe. Hajo police pra accused Mritul ke giraftar kuri kena chanbin nimite custody te loishe. কিবা জানে নেকি কি হৈছে? আরে, তেমন বাজাত ই মোক এনে আগে পিছেও মাতে মোক পেশাব করা লাগে, পায়খানা লাগলে রাতে মাতে ই মোক ভয় করে। আজিও মাতছি, আর তেমন বাজেছি। ই মোর কোনিয়ে তই। খুজিয়া আসু না, তে হাপলছি, এইটো ঘৰত থাকে। হাপলছি। পিছ দৰ্জাখন আৰু হয়, এনে হপটো দিব লাগিছে আৰু। চাচোন চা, তে হাপলছা, সিও বাচন চাচন গেলে গুচি দিছে, বাৰী একডাল দি, টাকা একডাল দি। সি বোলে কৈছে, "কেনে লগত ডালটো ক'ত আছে?" মই কৈছে, "এইটো ঘৰত আছে, মই আনি দিওঁ, ৰাখক, তই আনিব নালাগে ৰ। মই আনো ৰ।" চাবি বেগ ক'ত আছে? মই কৈছোঁ, "টিভিৰ কাষত আছে।" সি চাবি বেগ নিচি নি পেলাই ফেনাইলটো, বটলটো মোক কিন্তু বাহিৰত দৰ্জাখন দি থৈ গৈছে ঘৰটো। ফেনাইল বটলটো আনি গৈছে, বহুত দেৰি আছে সি তাতে। বোধহয় কিবা ফোনা ফোনি কৰিছে নেকি গম নাপাওঁ আৰু। মই বোলো, "তোৰ ফেনাইল বটলটো আনাওঁতে ইমান দেৰি লাগে নে?" ফেনাইল বটলটো দিলে একো ফেনাইল দিচোন, মই পেচাব কৰি আহোঁ। পেচাব কৰিব যা বুলি কয়, বহুত দেৰি নাই। বোলে, "ই কিয়া?" মই তেতিয়া সৰুক ফোন কৰিছোঁ, বোলে, "সৰু বাপা, ফোন কৰি আছোঁ," বোলে, "দৰ্জাখন এৰি দি মোক।" সি ফোনটো ধৰা নাই। দৰ্জাখন এৰি দি মোক বন্ধ কৰি থৈ দিছে। তাৰপিছত সি কয়, "দিম ৰ, দৰ্জা এৰি দিম ৰ।" মই বোলো, "তই কিহৰ ওচৰত দৰ্জাখন দি থৈ দিছা?" বোলে, "যাম ৰ, যাম ৰ, দিম ৰ মই পইচা।" Greater Noida te ekta maiki Nikki Bhatti koi kena ase, tai laga mota aro in-laws pra jui pra chulai di kena morai dishe. Tai ke chulai dia laga karan tu dowry nimite ase koishe. Police pra ghatna opor Vipin, tai laga ama Daya, papa Satyavir aro tai laga bhai Rohit ke giraftar kurishe. Victim laga ghor manu khan pra Chief Minister Yogi Adityanath aro Prime Minister Narendra Modi ke appeal kuri kena galatkar khan ke death penalty dibole mang kuri ase. Instagram तो जब आप पार्लर खुलवा रहे हो, ये तब देखना चाहिए। ये विपिन इस ऐतराज को उठा रहा है, कौन उठा रहा है? जब उसकी माँ चलाती है इंस्टाग्राम, उसका कोई बिजनेस थोड़ी है। उसकी बहन भी चलाती है इंस्टाग्राम। इनका तो बिजनेस था, पार्लर खुलवाया इन लोगों ने, पार्लर खुलवाया इन्होंने ही, साल 1.5 साल बाद उसको बंद करवा दिया। मैं खुशी से रिबन काट रहा हूँ और अच्छा बचा बढ़िया मेरी दुकान मेरे बेटा की या मेरी बेटी की चल रही हो और उसे मैं बीच में शटर गिरवा दूँ, तो मुझ जैसा नालायक तो है नहीं, मुझे मर जाना चाहिए। ऐसे बेटा के लिए रोजगार खुलवाना, उनका पैसा लगा हो तभी तो। 1.5 लाख रुपया मैंने दिया कि ये निजज्जे तो निजज्जे रहेंगे, दारू पीते डोलन दो, अपने बच्चे को पढ़ाओ। और मेरे पास कोई सबूत नहीं है। अब तो मैं न्याय से कोर्ट मांगूंगा या मोदी सरकार से ये मेरी रिक्वेस्ट है, मोदी योगी से, कि इनके घर पे बुलडोजर चलना चाहिए। और मुझ पे कुछ नहीं है। अब तो न्यायालय कोर्ट में केस पहुंच गया, मैं कोर्ट से रिक्वेस्ट करूंगा ऐसे दरिंदे को फांसी लगानी चाहिए। और मेरे पास कुछ नहीं है, मैं गंवार, एक अनपढ़ गंवार हूँ। बेटी को पढ़ाया लिखाया, जल इंजन को दे दी हाथ में, पाल पल उसके सब बेटी वाले हैं, सब बेटी वाले हैं। पार्लर को लेके किसने पैसा लगाया था, किसने? देखो सर, उसका पैसा 1.5 लाख रुपया मैंने दिया था पार्लर को। बेटी चला रही थी, अपने बच्चे को पढ़ा रही थी। ये कोई सा भी काम नहीं करता था। गांव जो बिरादर समाज आ रही है, इनसे ये पूछो कि ये बेटा कमाता था ना, कुछ नौकरी कहीं है, कोई सैलरी स्लिप है इसकी? बेटी बच्चे को पढ़ा के 95% इस उम्र में बच्चे को लाना। विपिन, इसका निक्की का बेटा ने बयान भी दिया है कोर्ट में कि दादी ने तेल डाला और पापा ने लाइटर से आँच लगाई है। सब मीडिया वाला सब सुन रहा। मैं तो एक अनपढ़ गंवार हूँ, अब सब पढ़े लिखे हैं, सब समझदार हैं, अब तो वो अपने बचाव के लिए कुछ ही कहेंगे। भैया, वीडियो हमारे, अगर हमारी लड़की ने तो कुछ भी नहीं किया, बहन बेटी तो उनकी भी चला रही है, मम्मी उनकी इंस्टा पे है, उनकी बहन भी इंस्टा पे है, तो अश्लीलता अगर वो फैलाएंगे, नाच गाना वो कर रहे हैं, हमारी बहन तो प्रमोशन ही करती है, अपना बिजनेस कर रही थी। अच्छा, अगर उसकी बात करें तो ये क्या कर रहा है, ये देखिए गौर से, ये विपिन है और ये रात के 3 बजे क्या ये अश्लीलता फैला रही है? अच्छे खानदान है या बुरे खानदान की? हमें हमारी बहन बेटियों को बताया जा रहा है कि बुरे खानदान है, तो ये कौन है फिर? ये कैसी मानसिकता? Indian Air Force MiG-21 fighter jets tu Bikaner Nal Air Force Station te tai khan laga last mission uraishe. Tai khan 60 saal piche te officially next moina te retire hobo. Jets tu Chandigarh te formally September 26 te retire hobole ase. August 18 pra 19 tak Nal Airport te Air Chief Marshal AP Singh tu ekla MiG-21 uraishe, jet ke alvida kobole. Kile koile jet tu Air Force te 1960s pra important thakishe. Dui tin laga event pra manu khan ke last chance dishe MiG-21 tu Air Force te urabole bon nohoa age te sabole. MiG-21, yes, it has been the workhorse of the Indian Air Force. We've inducted it in 1960s and still continuing with it. And this has been actually one of the most mass-produced supersonic fighter jet, if I can say, about 11,000 or so were produced, and more than 60 countries have operated it. It's a, you know, design which is very limited numbers, like Delta with the tail plane. I think it is going to be one aircraft which is going to be missed by people who have flown it earlier. But yes, everything has time and place. Now we have to move on because this technology is old. It's very difficult to maintain this technology now. So we've decided to now call it a day for this aircraft and move on to the new platforms like the Tejas, Tejas Mark II, Rafales have come in, Su-30s are already operating. So these Mumbai te Wednesday pra 10 din nimite Ganesh Festival hobole thakia te 17,600 police personnel khan ke deploy kuribo koishe. Security te horse mounted unit, 11,000 nishina CCTVs, drones, watch towers aro plain kapra lagai kena thakia personnel shamil thakibo. Lal Baghicha Raja aro dangor immersion sites jinika Girgaon Chowpatty nimite special tayari kurishe koishe. Police pra Ganesh Mandals logote special meeting kurishe aro shanti aro safe celebrations ke ensure kuribole instruction dishe. Ganpati के जो आगमन का बंदोबस्त है, वो already पिछले 2 से 3 हफ्ते से मुंबई पुलिस कर रही है। उसमें अभी अगले 1 या और 2 दिन जो आगमन रहेगा और जो स्थापना है, उसके लिए जो तैयारी लगती है, वो सब हमने किया है। उसके लिए जो मंडल हैं, उनके साथ हमारा मीटिंग हुआ है, police station level पे हमारा मीटिंग हुआ है, बीएमसी और जो और एजेंसीज हैं, उनके साथ भी हमारा मीटिंग हुआ है। और जो गणपति स्थापन होगा, वहाँ पर सीसीटीवी, वहाँ पर volunteers, private security, police का security, public address system, जो भी crowd control, checking, frisking, जितने मेजर्स हैं, वो सब हम लोग ले रहे हैं। उसके साथ साथ जो 1.5 दिन का विसर्जन होने वाला है, उसके लिए इम्पोर्टेंट चौपाटी है, गिरगांव चौपाटी, जुहू चौपाटी, दादर, शिवाजी पार्क, वर्सोवा, मढ मारवे, पवई तालाब, इन सब और भी महत्व की जो जगह हैं, वहाँ पर हमारी तैयारी ऑलमोस्ट हो गई है। उसमें वहाँ पर जो प्लेट्स है, public address system, crowd control के लिए जो barricades, entry exits, even life guard, ये सब तैयारी भी हम लोग वहाँ कर चुके हैं। इस बंदोबस्त के लिए हमारे तकरीबन सात additional commissioner, 36 DCP rank officer, 51 ACP rank officer और almost 2600 police inspector और एपीआई दर्जे के अधिकारी हम लोगों ने लगाए हैं। उसके साथ साथ 15,000 से ज़्यादा पुलिसमैन भी इसमें तैनात किए गए हैं। इसके साथ साथ हमारे SRP, L and O reserve, QRT, combats, BDDS teams, जो सब चीज़ें हैं, वो हमारी जितनी और कंपोनेंट हैं, वो भी सब इसमें शामिल रहेंगी। हमारे इस बंदोबस्त के लिए 450 से ज़्यादा पेट्रोलिंग मोबाइल और 350 के आसपास बीट मार्शल भी हमारे इसमें तैनात किए गए हैं। हमारा 100 नंबर, 112, ये नंबर भी पूरी तरह से तैयार हैं और उसमें जो भी कॉल पब्लिक की तरफ से आएगा, इमीडिएटली पुलिस की हमारी कंट्रोल रूम और हमारे जो मोबाइल्स हैं, वो उस पर रिस्पॉन्स करेंगे। गणपति के जो आगमन का बंदोबस्त है, वो ऑलरेडी पिछले 2 से 3 हफ्ते से मुंबई पुलिस कर रही है। उसमें अभी अगले 1 या और 2 दिन जो आगमन रहेगा और जो स्थापना है, उसके लिए जो तैयारी लगती है, वो सब। Bihar Vaishali te anjan assailants pra RJD leader Shiv Shankar Singh ke morai dishe. Etu hadsa toh jua rati Bidupur Police Station area laga Bakuli te hoishe koishe. Khobor hisab te criminal toh tai ke tai laga suku ke milai kena char bar marishe koishe. Police pra hadsa jaga te puncha piche te charta shells recover kurishe aro postmortem nimite body pathai kena chanbin shuru kurishe. Locals khan pra hadsa opor gusa uthi kena criminals ke giraftar kurishe, giraftar aro safety laga issue opor mang kuri kena protest kuri ase koishe. रात्रि में लगभग 11, 11:30 के बीच में हमको सूचना मिला था कि एक व्यक्ति हैं शिव शंकर प्रसाद सिंह, जो कि भैरवपुर के रहने वाले हैं, बिदुपुर थाना क्षेत्र के, उनको गोली मारकर हत्या कर दी गई है। अभी हम लोग, परिजन यहाँ आए, परिजन से हत्या के कारण के संबंध में जानने का प्रयास कर रहे हैं और अभी लाश को पोस्टमार्टम के लिए हम लोग भेज रहे हैं। कितनी गोलियां लगी है सर? चार गोलियां अभी तक पता चला है। अभी इंक्वेस्ट होगा, उसके उपरांत हम लोग देख पाएंगे क्या, कितनी गोलियां। व्यक्ति की पहचान? Udhampur district laga Jammu Srinagar highway te Sunday te ekta dangor landslide hoi kena Hindustan Petroleum laga petrol pump te damage kuri dishe. Monday te dangor boulders aro debris pra highway aro private properties khan damage kuri dishe. Emergency response teams tu bhari machine khan loi kena debris sapha kuribole side te kam kuri ase aro age te landslide hobole laga opor monitor kuri ase. Public khan ke highway bhal nakuria tak alag rasta pra travel kuribole advice kurishe. Petrol pump के साथ में जो इन्होंने boundary wall लगाई थी, वहाँ पे काफ़ी लैंडस्लाइड हो गई है और ये कंटिन्यू रात को भी चलती रही और अभी तक भी चल रही है। जो पत्थर हैं, ये गिर रहे हैं। कितना खतरा है, खासकर पेट्रोल भी है, डीजल भी है, तो लोगों के लिए कितना खतरा बना है? सर, खतरे की बात तो है ही है, क्योंकि ये पेट्रोल और डीजल है और ल्यूब्रिकेंट्स भी जहाँ पे है और काफ़ी सारा सामान जहाँ पे है। लेकिन ये एक अच्छी बात ये है कि जहाँ पे जो है वो कोई कैजुअल्टी नहीं हुई है और ये जो जहाँ का स्टाफ है वो सभी सुरक्षित है। घर नज़दीक है और पेट्रोल पंप ऊपर से स्लाइड आया, वो हमारे घर भी खतरे में है। जो ज़मीन हमारी थी वो भी पूरी स्लाइड हो गई है और मकान थे वो भी slide. Colombo Fort Court osor te security tu Tuesday te tight kuri dishe. Former Sri Lankan President Ranil Wickremesinghe khilaf corruption case karne police khan pra osor te thakia tinta road tu bon kuri dishe. Wickremesinghe tu 76 saal ase aro etia Colombo National Hospital ICU te ase aro court te jabole naparibo tai laga gao thik nathakia karne. Jodi court pra allow kurile tu tai Zoom pra join kuribole pare. Criminal Investigation Department pra tai ke jua Friday te giraftar kurishe, juntu pra tai ke first Sri Lankan president banai dishe independence piche te custody te loi loa. Tai tu LKR 16.6 million tu 2023 te personal UK trip nimite misuse kurishe koi kena accuse ase, juntu tai pra official ase koishe. Etu case laga connection te tai laga aides ke bi puchtach kurishe. Gaza Nasser Hospital te Monday din Israeli airstrikes pra pancha journalist milai kena 22 manu ke morai dishe. Committee to Protect Journalist laga hisab te Gaza te October 2023 sal pra loi kena itia tak 192 journalist ke morai dishe. US based watchdog pra koishe ki Israel pra bishi bia pra Gaza ke hamla kuri ase. International law pra journalist khan civilian nishna protect kuribole hoile bi Israeli officials khan pra koishe kunuba journalist khan tu militants ase aro tai khan ke military target te eku proof nathaki kena thurishe. Ukrainian President Zelensky pra koishe ki India khan pra tai khan ke Russia logote war khotom kuribole modot kuribole akha rakhi ase koi kena. Zelensky pra PM Modi ke dhanyavad dishe Ukraine Independence Day homoi aro India laga support shanti anibole opor press kuri kena koishe ki sob peaceful kadam pra global security nimite modot de. Zelensky pra koishe ki khali Europe te hi nohoi kena alag regions te bi sob diplomatic decision pra global security te contribute kure. Prime Minister Modi pra koishe ki India pra peace ke support kure aro tai Kyiv te jua sal visit kura ke yad kurishe. Tai duita countries majote masbut cooperation nimite age sai ase koishe. Zelensky laga kotha toh bishi tricky homoi anishe. August 27 te US President Donald Trump pra India opor tariffs toh double kuribole ase, kile koile India khan Russian logote tel kini ase. Australia para Iran ambassador ke terrorist logot intelligence agency link thakia para expel kuri dishe. Australian Security Intelligence Organization para koishe Sydney Loews Continental Kitchen aro Adas Israel Synagogue Melbourne te hamla kuria te link ase. Etu khobor tu Prime Minister Anthony Albanese para announce kurishe. Albanese para koishe ki Iran para terror attack te eku hat nai koi kena safai dishe, hoilebi Australian Security Intelligence Organization para involve hua laga evidence paishe. Albanese aro koishe ki Australia para Tehran logot diplomatic ties withdraw kuri loishe. October. Since the terrible events of October 7, 2023, we have witnessed a number of appalling anti-Semitic attacks against Australia's Jewish community. I've made it clear that these sorts of incidents have no place in Australia and that I wanted ASIO and the AFP to investigate as a priority. ASIO has now gathered enough credible intelligence to reach a deeply disturbing conclusion that the Iranian government directed at least two of these attacks. Iran has sought to disguise its involvement, but ASIO assesses it was behind the attacks on the Loews Continental Kitchen in Sydney on October 20 last year and the Adas Israel Synagogue in Melbourne on December 6 last year. ASIO assesses it is likely Iran directed further attacks as well. These were extraordinary and dangerous acts of aggression orchestrated by a foreign nation on Australian soil. They were attempts to undermine social cohesion and sow discord in our community. It is totally unacceptable, and the Australian government is taking strong and decisive action in response. A short time ago, we informed the Iranian ambassador to Australia that he would be expelled. Since the terrible events of October 7, 2023, we have witnessed a number of appalling anti-Semitic attacks against Australia's Jewish community. I've made it clear that these sorts of incidents have no place in Australia and that I wanted ASIO and the AFP to investigate. US President Donald Trump toh South Korean President Lee Jae-myung logot meeting homoi koishe ki tai pra satta wars ke rukhaishe, India aro Pakistan laga possible nuclear war ke milai kena. Tai pra claim koishe ki duita countries toh war ulabole bishi osor thakishe aro tai bishi proud ase war ke rukhai dia karne. Trump pra Congo aro Rwanda laga nishina jaga te lamba chuli thakia conflicts ke mention kurishe, hoilebi sob satta wars ke list kuri dia nai aro koishe ki tai pra rukhabole modot dishe. Trump pra koishe ki Russian Ukraine war toh personal aro complicated ase, kile koile duita countries laga leaders bi ekjon ekjon ke khushi napai. Tai pra koishe ki tai khan log pabole lage, tai khan laga issues ke solve kuribole aro meeting te tai bi hissa lobo pare koi kena janaise. Tai asha kuri ase ki tai khan laga kotha para shanti anibole modot kuribo. I stopped seven wars, wars that were raging, one for 31 years, the Congo, and as you know, Rwanda, one for 35 years. I don't have to go into them. You know the list better than I do. But we stopped a lot of wars, including, you think about it, India and Pakistan, which was probably 2 weeks away from being a nuclear war. They were shooting down airplanes all over the place. So I'm very proud of that. I thought this would be, in many ways, the easiest way. I have a very good relationship with Putin. I thought it would be the easiest one to stop, and it's really not. It's very complex. It's very personal from their standpoint. There's tremendous dislike personally between the two men, and we're going to have to straighten that out. But I would like to see them meet first. They'd like me to be there. I may be there. I may not. I'll see. But I wanted them to work out their differences first because it is ultimately between them. And when that happens, I think we'll get an end. I stopped seven wars, wars that were raging, one for 31 years, the Congo, and as you US President Donald Trump pra koise ki nuclear weapons pra chutkara pabole tu main maksad ase Russia aro China logot kotha kuri de. Tai pra itu tu White House te South Korean President Lee Jae-myung logot meeting homoi koise. Trump pra koise ki tai olop din age te Russian President Putin logot kotha kurise aro bisas kuri ase ki Russia khan modot dibole tayar ase aro China khan pra bi manzur hobo pare koise. Trump pra koise ki nuclear weapons philibole allow nokuribole lage aro etu ke rukhabole lage, kile koile etu tu bishi takatwar ase. President Lee tu June te office te ahikena US te tai laga first visit ase. One of the things we're trying to do with Russia and with China is denuclearization. And it's very important. One of the things I discussed with President Putin the other day, it wasn't just that, it was also other things. And I think the denuclearization is a big aim, but Russia's willing to do it, and I think China's going to be willing to do it too. We can't let nuclear weapons proliferate. We have to stop nuclear. Etu thakishe news na laga khobor khan.